Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai keramkeu zie 24 tingkum 2023, hemamai hegî, kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Assam, Tinsukia District pe bam kecham chambe ge tat tibe kam mai tingmuî ge tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene mina hangna chai di de lei ze acheu de lei. Ma nsapaume ne sa ze chige mina hangna chai dibe ze mpeumi mina hangna lei ze kacheu lei. Mina hangkat za pe tingkum kum 27 kau zai mina hangkat za pe tingkum 58 kau lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkatpeu chaibe tak za mpuiki ge pe gu motorbike gari pi gu kena ne tebeitew ze bam luge himbang kaukeu ze pechu dap chat ni lei ze kacheu lei. Zai mina hangkatpeu chaibe tak ze tingkai guibe gui nsau gai dadege pe kisua zuapat ze hiampi rua gai de lei ze kacheu de lei. Hiampi rua gai dege himbang kedibe kaukeu ze himbang ne pechu dap chat ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam Tinsukia District ge tat tibe kam mai tingmuî ge tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene ziemmename teilungbe ziemmename gu property helu kecham cham ramme lu gekie ze tew nsia ni lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze himbang gekie ze kaukeu ze gari mpuiki kau nam nibe, zai kebabe kantaube electric line gu peria ramme dam sia kam ni lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna Assam Tinsukia District ge kebabe kantaube du ngga ze la lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze chige tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene ziemmename bambe heki gekie ze hai peirei tew nsia ni lei ze sa lei. Chipau ziegene namai keramkeu zie 24 tingkum 2023, hemamai riâ kechangbe Assam Tinsukia District ge leisiki school leine ze bun gu lei ze sa lei. Zai Assam Tinsukia gu Deputy Commissioner Swapnil Paul ne sa ze Tinsukia ge zai Tinsukia town ge kebabe kantaube ze kuai kuaine teleu ze la lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna chai dibe peu hangge, zai penai ki kelak hangge ze kecharangkang kangabe tew ze mina hangkat ge lak 4, lak 4 pei ra hangge kam gai de lei ze kacheu lei. Zai Tinsukia District ge tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene heki tingpi kube ramme ze tew nsia kam dibe ziegene tingpi mi ze du pe mi hung mak ra hangge pa ne order pei gai de lei ze kacheu de lei. Mina gekieme ne penui ki tingpi ze sia dibe ziegene lui ra hangge chang dibe ziegene pe mi ze ntua ra hangge hingbe ziegene ntua mak ra hangge order pei gai de lei ze sa lei. Zai Nagaland State ge India Central Government ne misongga ze dichu ntuachube tâ ramme ze tewgaibeibe ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze pesuibe sam pau gai ra hangge tat tibe kam mai ge ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ngau kahedaube ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio pam tew ze Nagaland Deputy Chief Minister Taditui Rangkau Zeliang zai Yanthungo Patton ne ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei pe pam tew ze. Zai India kedei sipaime ruage pesuitewme benai China kedei gu sipaime ruage pesuitewme nguakampaube peset lok 18 round nzenai keramkeu zie 23, tingkum 2023 ntak mai Chushul Moldo Meeting Point, Eastern Ladakh sector gene nguakampau de lei ze kacheu lei. Zai chige China sipai pesuitewme benai India sipai pesuitewme nguakampaube ge India sipai pesuitewme Fire and Fury Commander Lieutenant General Rasim Bali ne zuapat ze China sipai pesuitewme ze nguakampau de lei ze acheu de lei. Zai ai China sipaime pesuitewme benai India sipaime pesuitewme nguakampaube ze keu mengeu sau gai lube chângge nzenai ntak mai gene nguampau gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai Uttarakhand State Kedarnath ge nzenai keramkeu zie 23, tingkum 2023 ntak mai ge Uttarakhand ge pesuitewbe kau mina hangkat Civil Aviation Development Authority, UCADA kau ze helicopter neilimbe pechai ge kanruibe ne lakchat ni de lei ze kacheu lei. Zai ma nsapau gaibe chai sui ze chige chai dibe peu ze UCADA be zi Amit Saini lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu du ze neilimbe helicopter pechai ge kanruibe zene pe guang ge lak kai bei ze pe bam ge kaukeu ze pelui ze chai gai di de lei ze sa lei. Zai Russia Defence Ministry ne Ukraine kedei ge hereitew ra hangge tat ra Russia kedei ge ziemmena lungsang tew ku ze sipai hang lu ra lat kai dai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Russia Defence Ministry ne Ukraine kedei ge hereitew ra hangge tat ra hangge Russia kedei ge ziemmena lungsang tew gu ze sipai hang lu ra lat kaibe ze lak medai lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Russian Defence Ministry ne sa ze Russia kedei ge mpeumi ramme chaugume sipai tew nei mâ wang ze Russian Defence Ministry me dage contract heba rau rakeube sign tew le lau ze kacheu de lei. Zai penui hi pekeu ge zai tewchube ge starting ge Indian currency gene lak na ze chang medai, zaine US gu dollar gene dollar chang na ze hai medai ze riaksekui ze mengeu lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge Sudanese Army menai paramilitary force sipaime hereitewbeibe ziegene country kecham cham kau ziemmename ramme tewdaulak pelak gulakme je Saudi Arabiame ne nri pa kai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Indiame, Pakistanme, Bangladeshme, United Arab Emiratesme zai kecham cham countriesme je nri pa kai lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage Saudi Arabia kau ziemmena mina hangriaksekui ze katme je nri pat te lei ze sa lei. Zai Sudan kedei capital city Khartoum kacheube bam ge India kau ziemmename mina changchum riame larei lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Sudan kedei ge pebâm kecham chambe ge India kau ziemmename ramme misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ntak mai ge India sipaime gu neilimbe ai Sudan kedei port kacheube bam ge limwang chang gai de lei ze kacheu de lei. Indiame je nri pat ra hangge. Zai Sudan kedei ge paramilitary force sipaime benai Sudanese Army sipaime hereitewbe ze hechai kaksona yi de lei ze acheu de lei. Zai Sudanese Army menai paramilitary force sipaime hereitewbe ting ge gut ze ziemmename je nri pat gaibe country railangbe ze Saudi Arabia de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Imphal ge hênamkiangna mina hangna People Liberation Army, PLA kau mina hangkat zai Revolutionary People Front, RPF kau mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei, rangkâng kedungtewbe case gene. Zai penai dagene merua ramme nîmpatbe ze herei merua gimi pistol 7 live round kau kat zai guli cheu ramme, zai mobile handset kena, zai gari pi gu kena bike kat, zai rangkâng kedungtewbe leisi document ramme nîmpat de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge anui Zeme lungme ramme mi gu Aadhaar benai PAN ze link tew ra hangge nang mei nang ma mei kacheube lam ge ze ningwang chang lakme ne misongga ze bam ziegene aige rangchi gai de ra de lei. Aige Income Tax Department lam gene rangchi chak kai ze North East State Assam ge lungmame gu Aadhaar benai PAN card ze link tew ra mandatory ma lei ze kacheu de lei. Link tew ra hangge nang ma lei ze kacheu de lei. Mina ge kieme ne me gu Aadhaar benai PAN ze link tew mak na so lung hang dezaine hereu gu mei ze kacheu lei. Leuse du mi gu Aadhaar benai PAN card ze Assam ge lungma link tew ra hangge nang me lui sui lei ze kacheu lei. Chuna riâ kechangba ai Assam ge runne mak ze Meghalaya, Jammu and Kashmir ge bamme du me gu Aadhaar benai PAN ze link tew ra hangge nang ma lei ze aige Income Tax Departmentme ne rangchi chak kai ze lamui lei. Chipau ziege aine haimena ningwang chang lakme leine ze rangchi chak kai de lei. Aigene namai keramkeu zie 24 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.